Inai nei ko te tohu mo te Hapori Māori, ko te kai tautoko o tēnei tohu ko te mātāwai. Nei, te karanga, kia Charlie te pana o te mātāwai, hei tuku atu I tēnei tohu nui. Nei, ngā kai whiringa whaiti. Te reo Wainene o tua. Kua te kautau a te reo Wainene o tua e kawe kaupapa paki waitara ana I te reo Māori tonu puta noa I te motu. He kaupapa tēnei e whakawhaiti nei ngā mātanga kaha tautoko I te reo Māori I ngā kaiako I ngā mātua hoki. Nā ko tāna he whakaatu I tōna kaupapa paki waitara ki ngā tamariki ki te rangatahi anō hoki, puta noa I te motu. Ngāti Kahungunu Iwi Incorporated. Kua hau ke te rongo ngā mahi a te kaporei hana āiwi o Ngāti Kahungunu e pāna ki te whakarauora reo. Ko tā tēnei tono e hāngai ana ki te hui taumata o te reo Māori a Ngāti Kahungunu e kia nei ko Kahungunu kia eke. Mai tōna orokohanga kua tipu kua rea, I tēnei tau kua eke ki te kotahi mano tāngata I tae atu I ngā rā erua o te hui. Me ki ko te tino hui taumata reo Māori a motu ki Aotearoa tēnei, kua pāho mataora tia atu ki te ao. Ka pōhiri tia ngā tohunga Māori putanua I te motu ki te kōrero ki ngā tū āhuatanga katoa o te whakarauora I te reo Māori. Kai kōrero. Ko tā te kaupapa nei a kai kōrero he whakaputa I te reo me ona tikanga ki runga I te marae o te marea. E Māori hokia I te reo, hei reo o te Hapori. Iti mata I te kiinga a Mark Bradley me kai tahi tātou me kōrero tahi hoki. Nā ko nā I tū ai ko te parakuihitanga o te reo. Kua puta ko te kūtanga o te reo, ko te reo noa rānei, ka whānui ke atu ki te pāpara kautatanga o te reo, te karaoketanga o te reo, te hīkoitanga o te reo, me te pikinikitanga o te reo. Kei te hui ngā tāngata, kei te kauope ngā reo, kauope ngā whaitua, e te iwi nui tonu, e whakanui nei I te reo rangatira I tēnei pō tēnā kūtau. Ke te whakawhaiti ngā whakaro ki te hunga I tupu reo Māori mai, no reira mihi atu ana ki o kūtau. Kei te hunga tohunga ki te reo, e whakapono tonu nei ki te hunga e ako ana I te reo Māori. No reira ko tā mātau ki o kūtau. Ko te kōkiri tonu I ngā kaupapa o te wā. E rere nei te pātai, hea te wāhanga o te Hapori ki ngā mahi whakarau ora reo. I nā rā hoki, ko te wāhanga o te whānau o te kāinga, te tino wāhanga o nei mahi whakarau ora reo, kāri kō atu, kāri kō mai. Hoi nō rā, ka puta ana te tangata I te tāwharautanga o te reo Māori ki tōna kāinga. I te waharoa rānei e tāwharau nei te reo o tōna wāhinoho. Ka puta ana ki te Hapori kākite. I te mana nui o te reo o te Hapori ki reira. Nō reira ko tā tātou he kōkiri tonu I ngā kaupapa I o tātou Hapori whānui tonu e kōkiri ana, e whakanui ana, nō reira tēnei ka mihi ake ki ngā rōpū I noho nei ki te whiringa whaiti I tēnei pō. Ko te toa o tēnei wāhanga o te pō, ko te reo Wainene o tua. Kei ngā mana, kei ngā reo raurangatira mā koutou tātou ko tā tū mai, I rungi te reo I whakarāhiri tia kia tā tū mai ai, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Nei rā ka mihi ki te mātāwai, me tēnei o ngā honore, ki te reo Wainene o tua, ko rongo koutou te kautau, tēnei o ngā rōpū, e haere ki roto I ngā Hapori, e kōrero nei ngā kōrero pūrākau paki waitara, I roti te reo Māori, no reira koia ko tēnei, e mihi kaua ke rātau I tuku pūtea mai,
kia āhei mātou te haere ki roto i ngā hapori ki te mahi tēnei o ngā mahi. Hoki nei e tahi o ngā mahara ki tētahi o ngā waiata i titoa he Timoti Kāretu mo te reo. O tāna ki tana kapahaka te whare wānanga Waikato. Ka kore koutou e kōrero te reo Māori i te ao, i te pō, i te ao, i te pō. Ka re kore, tai atu tō moko puna ki a koe ki te pātai, ia hatu.